Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum nonton saya, tolong di-subscribe dan tekan lonceng untuk menunggu notifikasi selanjutnya. Terima kasih, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang nonton video saya, tolong di-subscribe dan tekan lonceng menunggu episode selanjutnya. Terima kasih banyak.